Ua li no na, wb mus sib tham los lawm. Hnub no Tub Looj tsis tuaj, raws li peb cov lus peb hais tseg, ces thiaj los cov lus no peb muab txiav txim cia rau Kab Lia thiab Tub Looj. Toj Xeem, kuv tuaj lawm. Toj Xeem, kuv twb tuaj lawm, peb rov qab muab cov lus no tham dua. Tub Zoo, yog vim li cas koj ho tuaj li ua luaj li? Hlob Toj Xeem, kuv tuaj txog tom kev, Tub Ceev Xwm Lis tau nyob tom kev, tau ntaus kuv, wb tseem sib ntaus tab sis Tub Ceev Xwm Lis ntaus nrog kuv tsaus muag lawm, kuv thiaj li tuaj qeeb lawm xwb. Puas muaj tseeb tiag li ntawd mas Tub Zoo? Yeej tsis muaj tseeb ntawd na Hlob Toj Xeem, nws Tub Zoo no lam dag xwb na. Hlob Toj Xeem, tej zaum kuj yuav muaj tseeb thiab, vim rau qhov koj muab Tub Ceev Xwm Lis ntiab tas hauj lwm lawm, tej zaum nws yuav chim heev nws thiaj ua li no. Hlob Toj Xeem, yeej yuav tsum muaj li Tub Zoo hais xwb os mas, vim hais tias Tub Ceev Xwm Lis na nws twb tau caum pab nra tua, tab sis kuv mus thaiv thiaj raug kuv xwb na. Os, tseem muaj teeb meem no thiab los? Ua cas Tub Ceev Xwm Lis tseem tsis teeb meem no thiab? Tub Zoo, mus zaum nrad peb mam rov tham dua. Ua li los Hlob Toj Xeem. Ua no na Tub Zoo, kuv yuav nug koj ib lo lus. Thaum uas Niam Lis Teeb yuav tso lub ntiaj teb tseg, Niam Lis Teeb hais li cas rau koj? Hlob Toj Xeem, lub sij hawm ntawd thaum niam tais Lis Teeb yuav tau tag lub neej txoj sia, niam tais tau hais rau kuv hais tias Ci thiab niam tais nkawd tau coj Mas Las coj mus thawb poob pob tsuas lawm, ho hais txog Mas Las tus me nyuam, Ci coj mus rau dej tshoob lawm no. Tub Zoo thiab Yaj Laim nkawd hais yog tib lo lus lawm. Ci, tej teeb meem no puas yog koj ua? Ua cas koj thiaj ua li no? Hlob Toj Xeem, koj hais tias yog los kuj yog. Txhua yam no tau kuv ua tsis teeb meem no los twb vim yog txoj kev hlub nkaus xwb. Vim Mas Las thiab Yeeb Lais nkawd na txeeb tsis muaj los ntawm kuv, kuv thiaj li tsis tau tej teeb meem no lawm xwb os. Hlob Toj Xeem, ces txhais tau hais tias Ci yog tus swb no puas yog? Yog lawm, Ci yog tus swb lawm. Ci, yog vim li cas txoj kev hlub xwb es koj tuaj yeem muab tib neeg txoj sia txo na? Hlob Toj Xeem thiab Tub Ceev Xwm, txoj kev mob siab no nej yeej tsis paub kiag li os. Ci, yog vim qhov uas Mas Las nej sib txeeb tsis maj no xwb, ua li cas koj tseem coj Mas Las tus me nyuam coj mus rau dej tshoob thiab na? Tsis tas li ntawd los koj tseem tau tua kuv niam thiab na Ci. Yog lawm, txoj kev hlub xwb ua cas koj tua neeg mas? Yog li no, koj yog tus txhaum tag nrho ib puas tsav yam, peb muab koj coj mus kaw 10 lub xyoo na. Tsis tau li na, yog nej yuav kaw kuv na, nej yuav tsum kaw niam tais Lis Teeb nrog kuv thiab na. Yeej tsis tau li os, vim hais tias kuv niam twb tuag lawm na, yog tias kaw ces kaw Ci xwb os. Hlob Toj Xeem, nej cia li muab lub txim no ua rau Ci ib leeg xwb ntshe tsis ncaj ncees los pob, nej yuav tsum cia txiv Meej yog tus txiav txim. Ua li no ntshe tsis tau na. Hlob Toj Xeem, yog li kwv tij Choj hais los, lub txim ntawm no wb yuav tsis muaj cai los txiav txim os, yuav cia rau Tswv Meej txiav txim xwb thiaj li yog. Tau li na Hlob Toj Xeem, peb tsis txaus siab na. Tsum nte kom tau Ci mus kaw xwb. Hlob Toj Xeem, lub txim no cia rau Tswv Meej mam li txiav txim rau Ci os, thiab tus uas mob siab tsuas Tswv Meej nkaus xwb na, thiab tsis tas li ntawd los Ci tseem muab Tswv Meej me nyuam lawm thiab na. Ua li koj hais los yeej yog thiab. Tus mob siab yog Tswv Meej mob siab, ces mam cia rau Tswv Meej txiav txim. Ci, koj tsis txhob khiav na, txawm koj khiav los yeej khiav tsis dim. Koj kav tsij nyob, cia seb Tswv Meej yuav ua lub txim sib los txim hnyav rau koj, saib koj nyob puas tsawg xyoo los nyob ntawm Tswv Meej xwb. Ua li os Hlob Toj Xeem. Li lawm na, nej cov ntawm no na tsis txhob cam Hlob Toj Xeem li los. Ua li no na, rooj plaub hnub no peb muab hais los xaus rau hnub no, peb txiav txim rau Ci ua tus swb, tiam sis Tswv Meej ho tsis nyob, Tswv Meej khiav mus lawm, ces cia rau Tswv Meej los teb rau peb tso, seb Ci yuav nyob lub txim puas tsawg xyoo kuv mam li qhia rau nej. Es nej mus tsev tau lawm, rooj plaub tag li no na. Ci, koj tsim teeb meem loj kawg nkaus lawm na. Lub txim no peb tso rau Tswv Meej, Tswv Meej tias koj kaw, ces koj rov kaw, Tswv Meej tso koj ces koj dim na. Ua li Hlob Toj Xeem, ces wb rov qab los. Ua li ntawd tsis txhob khiav na, txawm khiav los yeej tsis dim os. Tub ceev xwm Thoom, wb cia li txiav txim li no xwb, ntshe Kab Lias thiab Tub Zoo nkawd yuav chim rau wb pob. Yeej yog kawg los mas Hlob Tooj Xeem, tiam sis txoj kev mob siab no nws tsuas yog Tsim Meej xwb. Yog hais tias wb txiav txim, tej zaum Tsim Meej yuav tsis zoo siab, tej zaum Tsim Meej kuj xav muab lub txim kom hnyav tshaj qhov no kuj paub tsis tau. Kuj yog thiab los mas. Toj Xeem, lub sij hawm ntawd thaum niam tais Lis Teeb yuav tau tag lub neej txoj sia, niam tais tau hais rau kuv hais tias Ci thiab niam tais nkawd tau coj Mas Las coj mus thawb poob pob tsuas lawm. Ho hais txog Mas Las tus me nyuam, Ci coj mus rau dej tshoob lawm no. Mas Las, koj lam hais dag kuv xwb los yog koj hais tiag tiag? Koj sim hais ib lo qhia rau kuv saib. Tiag tiag los mas tij laug, txij hnub no lawm tod koj tsis txhob muab kuv khaws rau hauv koj nruab siab hais tias kuv yog koj ib tug hluas nkauj, koj yuav tsum ntsia kuv zoo nkaus li koj ib tug muam lawm xwb os tij laug. Tiam no tos qhov kom wb sib yuav, es kuv tsis tuag siab hlub koj li. Tsis Meej, koj tuaj nyob dab tsi saum no na? Yeeb Lais, twb yog tias nyuaj siab thiab chim siab rau yus tus kheej thiaj tuaj nyob saum no xwb os. Koj tuaj dab tsi thiab na? Tsis Meej, yog vim li cas koj tsis nyob nrog peb mloog rooj plaub ntawm ko tag na? Koj thiaj yuav paub hais tias leej twg yog tus yeej thiab leej twg yog tus swb os. Yeeb Lais, txawm hais tias rooj plaub no kuv tsis nrog nej mloog los kuv yeej paub hais tias leej twg yog tus yeej leej twg yog tus swb lawm. Tsis Meej, koj yeej paub zoo hais tias tej teeb meem no nws yog Ci yog tus tsim tag nrho puas yog? Koj thiaj li tsis nyob nrog peb mloog rooj plaub no na. Koj paub tias peb txhua tus tos koj lo lus teb xwb os Tsis Meej. Yeeb Lais, tam sim no kuv twb nco tau txhua yam lawm, kuv nco Mas Las neb heev li os. Yeeb Lais, kuv yeej paub hais tias txhua yam teeb meem no Ci yog tus tsim lawm. Kuv thov nej zam txim rau Ci thiab nawb. Tsis Meej, cov teeb meem no haj tseem yuav xaus li no xwb los? Tsis Meej, kuv yeej tsis kam li na. Txawm hais tias Tub Zoo thiab Kab Lias nkawd kiag los nkawd yeej tsis kam li os. Peb yuav tsum ntes kom tau Ci coj mus kaw xwb na Tsis Meej. Yeeb Lais, vim yog txoj kev hlub thiab txoj kev sib khib xwb thiaj li muaj tej teeb meem no tshwm sim os. Txhua yam no nws tsis yog tim Ci, nws tsuas yog tim kuv ib leeg xwb os. Tsis Meej, koj hais tias tej teeb meem no yog tim koj no los? Koj na twb tsis yog tus tua Mas Las thiab twb tsis yog tus tua Mas Las tus me nyuam na. Es koj hais tias tej teeb meem no yog tim koj tau cas no Tsis Meej? Nws tsuas yog tim Ci leej xwb na. Koj cia yuav zam txim li no rau Ci nyob tsis tau no Tsis Meej. Yeeb Lais, kav liam os, tam sim no los Mas Las twb rov qab los lawm, tsuas yog hais tias tsis pom wb tus me nyuam lawm xwb. Tej teeb meem no ces muab tso tseg li no mus. Tsis Meej, yog hais tias tsis muaj txoj hmoo na, kuv tus niam laus Mas Las nws tsis rov qab los li os. Koj tus ko zam txim tau tab sis mas peb txhua leej txhua tus yeej zam txim tsis tau rau Ci li os Tsis Meej. Yeeb Lais, yuav ua kom zoo sawv daws siab yeej ua tsis tau li os. Kawg Vim twb deev thiab koj niam los koj txiv tseem zam txim tau rau Vim. Es yog tias ho zam txim tau los kom Tswb muab tej teeb meem no tso pov tseg kom tag es kom Tswb zam txim rau Ci os. Tsis Meej, koj zam tau tab sis mas peb zam tsis tau li os. Koj paub tias kuv niam tuag na los vim Ci tuaj xwb. Hwj Ci, txawm hais tias Tsis Meej zam tau txim koj los peb zam tsis tau li na. Tsis Meej, zaum no kuv hais plaub swb lawm os. Ci, peb koj xwb ces kuv yeej paub ua ntej hauv kuv lub nruab siab hais tias koj yeej yog tus swb lawm. Tsis Meej, zaum no kuv swb lawm. Hlob Tau Xeem lawv tsuas cia rau koj ua tus txiav txim lawm xwb. Yog hais tias koj ntes kuv mus kaw ces kuv yeej raug kaw, ho yog hais tias koj tso kuv dim los kuv dim lawm xwb os Tsis Meej. Txawm koj tsis hlub kuv los thov koj xav txog tus me nyuam kuv lub plab thiab os. Ci, yog vim li cas koj twb paub hais tias tej teeb meem no koj tus ua, koj npog kuv ntev luaj li mas? Tsis Meej, Tsis Meej, txhua yam kuv ua txhaum no los twb vim yog txoj kev hlub kuv hlub koj xwb na. Koj puas paub hais tias kuv ua npaum li cas los kuv yeej tsis tau koj li na. Kuv thiaj li ua yuam kev li no lawm xwb na Tsis Meej. Txhua yam kuv ua no tsuas kuv hlub koj xwb na. Ci, koj hais tias koj hlub kuv no los? Koj paub hais tias koj tsim txom kuv lub siab nws mob npaum li cas na? Tsis Meej, kuv thov txim os. Kuv yeej yog tus txhaum los mas, tab sis vim yog txoj kev hlub npog qhov muag lawm es kuv thiaj ua txhaum li no lawm xwb na. Thov koj zam txim rau kuv los mas Tsis Meej. Ci, tso kuv. Ci, kuv swb koj lub siab los kuv tsis paub hais tias yog vim li cas koj lub siab yuav phem luaj li os Ci. Ci, koj ua txhua tsav txhua yam txhawm kom koj tau kuv, kuv tsis nkag siab koj li os Ci. Tsis Meej, hauv lub ntiaj teb no tsuas yog muaj koj ib leeg thiaj li ntxim kuv siab xwb, thiab kuv tsuas hlub thiab nyiam koj ib leeg xwb, es kuv thiaj li ua phem tag npaum li no los mas. Txhua yam kuv ua no los vim yog kuv ua txhaum rau koj xwb, thov koj zam txim rau kuv thiab Tsis Meej. Ci, txawm hais tias kuv zam txim tau rau koj los txhua leej txhua tus yeej zam txim tsis tau rau koj li os. Tsis Meej, tso kuv. Tsis Meej. Tsis Meej, thov koj zam txim rau kuv na. Txhua yam kuv ua no los twb vim yog kuv hlub koj xwb na. Tsis Meej. Txhua yam no tim Malas nkaus xwb. Yog hais tias Malas tuaj hais tias tej teeb meem no Txooj Ntsuj thiab Kab Lis yog tus tsim ces kuv yeej tsis tau ris lub txim no li na, thiab lawv yeej tsis paub tias teeb meem no yog kuv tsim li na. Yog Malas ntawm ko koj yeej yuav paub xwb los mas. Koj tus me nyuam na twb nyob ntawm kuv tes lawm, kuv yeej yuav tsum muab tua kiag rau koj ntsia xwb los mas. Los Malas, koj paub hais tias zaum no peb mus rooj plaub no peb yeej lawm na? Yog kawg, kuv zoo siab heev li os. Niam hluas Yeeb Lais, kuv zoo siab tshaj plaws li os, ua thaum kawg peb ua tau raws li peb txoj kev npau suav lawm os. Kuv nrog koj zoo siab heev li os Yeeb Lais. Kuv zoo siab heev li os niam laus, tab sis mas hlob Tau Xeem lawv twb tsis tau txiav txim rau Ci li na. Niam hluas Yeeb Lais, tsuas yog peb tau lub npe yeej xwb ces yeej zoo siab kawg lawm os. Qhov ko ces mam li tham tom qab os. Kuv yeej paub zoo tias peb txhua leej txhua tus raug kev txom nyem thiab tsim txom siab los ntawm Ci xwb os. Niam laus, peb tau lub npe yeej xwb es nws yuav zoo dab tsi na? Yog hais tias peb ntes tsis tau Ci mus kaw peb yuav ua li cas? Niam hluas Yeeb Lais, ntseg kiag tsis txhob quaj lawm os. Tsuas yog Tub Zoo thiab Kab Liag nkawd tsis tau lub npe phem no xwb ces nws yeej zoo kawg lawm os. Kuv yeej paub zoo tias Tsis Meej yeej yuav tsum tsis zam txim rau Ci xwb os. Ua li niam laus, kuv mam li tsis quaj los mas, kuv mam li mus pab koj txeeb Tsis Meej ntawm Ci los rau koj niam laus. Niam hluas Malis, kuv ntseeg tau hais tias Tsis Meej yeej yuav tsum rov qab los hlub kuv xwb os. Vim hais tias tam sim no los twb tsis zoo sij hawm rau Tsis Meej wb lawm na, kuv twb mus yuav txiaj ntse lawm. Niam laus, txawm hais tias 9 xyoo thiab 10 xyoo los wb yeej tsis pub Ci tau lub neej zoo ua li os. Mus wb rov qab mus tsev. Ua li cas nws tuaj ceev xwm na, yeej tsis txawj los li ne, tsis yog hais tias nws tsis los lawm ho. Yog hais tias Tub Zoo tsis tuaj na, peb yeej yeej lawm na. Tsis tas li ntawd los niag Malas no los haj tseem tsis tuaj hais tias tej teeb meem no yog Tub Zoo thiab Kab Liag nkawd es kuv thiaj li swb lawm xwb na. Niag tuaj ceev xwm no mas yeej ua tsis tau hauj lwm kiag li. Ci, koj twb tuaj ua ntej los? Yog Txawj Ceev Xwm Lis, koj tus ntawm koj na ua cas hauj lwm tsis tau kiag li no? Koj tus koj mas hauj lwm txawj liab tshaj plaws li os. Koj paub hais tias kuv txob siab lawm na. Yog hais tias koj cheem tau tub zoo na, kuv yeej yeej lawm na. Ci, koj hais plaub swb lawm los? Kuv twb muaj tub zoo ntau, tub zoo twb tsis nco qab lawm ne. Kuv ntshai tsam neeg los pom kuv thiaj li khiav los ua ntej lawm xwb. Kuv swb los mas Txawj Ceev Xwm, koj tus ntawm koj na yog hais tias koj cheem tau tub zoo na, tub zoo tsis tuaj na, rooj plaub na Hlob Txawj Xeem thiab Tub Ceev Xwm lawm na yeej txiav rau tub zoo thiab Kab Liag nkawd tu siab lawm na. Txhua yam no ces vim koj nkaus xwb Tub Ceev Xwm Lis. Ci, kuv thov txim thiab los mas, kuv yeej xav tsis txog tias tub zoo yuav tuaj tau li lawm. Yog li koj hais plaub zaum no koj swb lawm, lawv puas ntes koj kawg mas? Tub Ceev Xwm, tam sim no na Hlob Txawj Xeem lawm na tsis ho tos Tsis Meej lus teb lawm xwb na, yog Tsis Meej ntes kuv kawg ces lawv yeej ntes kuv kawg lawm xwb na. Koj tus ntawm koj kuv muab nyiaj ntau li ntau ntiav koj xwb na, ua tsis tau hauj lwm li, kav tsij them nyiaj rov qab los. Ci, tam sim no kuv twb tsis muaj nyiaj lawm ne, kuv yuav muab dab tsi them koj? Seb tam sim no koj yuav kom kuv ua dab tsi ces kuv mam li ua lawm xwb. Tam sim no na Tsis Meej na twb paub hais tias Paj Nra no nws yog Mas Las lawm, Tsis Meej yuav tsum khiav ntawm kuv mus xwb na. Koj tus ntawm koj kav tsij tua kom tau Paj Nra pov tseg na, yog koj tseem tua tsis tau lawm no thiab ces koj tus ntawm koj tsis txhob tu siab rau kuv li na. Ua li mas Ci, kuv mam li tua kom tau Paj Nra, tab sis mas Paj Nra twb nyob ntawm tib ntses tes lawm, qhov yuav tua tau Paj Nra tsis yog qhov yooj yim kiag li. Yog li ntawd ces kuj tua tib ntses thiab Paj Nra nkawd ob leeg los mas, koj tus koj ces ruam luaj li na. Ua li ntawd los mas Ci, koj muaj lus li no nrog kuv tham xwb los? Muaj li no xwb los mas, kav tsij mus ua kom tau hauj lwm na. Ua li Ci, kuv mus los. Niag Tub Ceev Xwm Lis no mas zaum twg zaum twg los yeej ua tsis tau hauj lwm kiag li, ua li cas nkim kuv tej nyiaj luaj li lauj. Tub zoo, peb twb muab rooj plaub hais tag lawm, ntshe txij no mus nyias tau mus npaj nyias lub neej lawm, thiab ntshe wb yuav tsis tau nyob ua ke li yav tag los thiab hnub no lawm. Kab Liag, ua li cas koj hais li ko na? Es koj hais li ko, koj yuav mus npaj koj lub neej los? Hais txog ntawm kuv, kuv yeej tsis tau xav tias kuv yuav mus pib kuv lub neej li os. Tub zoo, nyob li ntawm koj, koj twb muaj tus neeg hlub hlub koj lawm ces koj yuav npaj koj lub neej thaum twg los yeej tau. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv tu tu siab li, ntshe kuv yuav tau ncaim koj mus lawm tub zoo. Kab Liag, ua li cas koj hais li ko na? Kuv yeej tsis pub koj ncaim kuv mus li os, koj yuav tsum nrog kuv nyob li no hos. Tub zoo, kuv qhia rau koj paub, ib tug neeg twb tsis tau hlub thiab tsis tau nyiam yus li, txawm hais tias yus ua ib puas tsav yam li sib ua rau Tsis Meej los yeej tsis muaj hnub uas Tsis Meej yuav rov qab tig los hlub Ci li os. Kab Liag, koj hais li ko ces txhais tau hais tias kuv yeej tsis tau hlub koj thiab kuv txoj kev hlub kuv muab rau koj yeej tsis muaj nuj nqis li puas yog? Yog tub zoo, kuv txoj kev hlub kuv muab rau koj los koj yeej saib tsis muaj nqis li. Hais txog ntawm koj thiab kuv wb ces tsuas zoo li phooj ywg xwb na. Los Kab Liag, yog li ntawd kuv paub koj lawm. Wb sib tham los txog tav no koj tsuas saib kuv zoo li koj ib tug phooj ywg xwb, ces kuv mus lawm. Tub zoo, tub zoo, tos tso na ha. Tub zoo, txhua txhua lo lus uas kuv tau hais rau koj, tsuas yog hais tias kuv rov qab hais tiag rau koj xwb os. Ho hais txog ntawm kuv ces twb tsis muaj chaw mus los tub zoo. Kuv lub niag siab ces tsis mloog lus, nim ua zoo los dhau ua tus koj ntxub, ntshe yuav ua ua kom kuv tuag kuv. Ci, koj hais kom kuv tuaj ntsib koj no koj muaj dab tsi na? Hwb, Paj Nra, kuv twb hais koj tag lawm ne, kom koj cia li tuaj pov thawj rau kuv, kom koj cia li mus hais rau lawv hais tias kuv na thiaj tsim tej teeb meem no na. Tus tsim tej teeb meem no tsuas Kab Liag thiab Tub Zoo xwb na. Koj tus koj ua li cas koj hais tsis tuaj no, koj haj tseem nyob tom tsev thiab xwb los? Zaum no na koj tus me nyuam na twb nyob ntawm kuv tes lawm, kuv yuav tsum muab nws zuaj kom nws tuag kiag xwb. Ci, koj cia li tsum kiag tsis yeem chwv kuv tus me nyuam li na. Koj puas paub tias qhov kuv tsis tuaj no na, yog tias kuv tuaj ces koj yuav yuam kom kuv ua li ntawd ces nws tsis ncaj ncees rau Tub Zoo Kab Liag nkawd lawm na. Tej teeb meem no koj tuag tus tsim ces koj kav tsij ris xwb os. Hwb, Paj Nra, koj tus koj, Ci, tsum na ha Ci, tso kuv na ha Ci, Ci, tso kuv na ha Ci, koj ntseeg muag ko. Paj Nra, koj tseem ntaus kuv thiab los? Kuv muab koj tus me nyuam tua kom tuag kiag na ho. Ci, Ci, tso kuv na ha. Ci, yog vim li cas koj thiaj li yuav tsum txaus kuv tus me nyuam na? Koj ua rau kuv xwb txaus dhau lawm, koj tsis txhob ua rau kuv tus me nyuam na, koj puas paub hais tias kuv hlub nws heev os? Paj Nra, yog hais tias Tsis Meej paub thiab Tsis Meej ntseeg hais tias koj yog Mas Las lawm na, Tsis Meej yuav tsum tsis hlub kuv lawm, Tsis Meej yuav tsum khiav ntawm kuv mus xwb na. Kuv tus ntawm no na yeej tsis pub koj dim li lawm, koj yuav tsum tuag zaum ob xwb Mas Las. Ci, koj. Poj niam, koj tus ntsej muag ko heev diam yog, kav tsij sawv kiag los sib ntaus sab, kav tsij nkag kiag los los mas. Ci, koj paub tias kuv chim koj tshaj plaws na, kuv yuav tsum ntaus kom tau koj xwb os. Ci, koj tus ntsej muag ko. Poj niam, koj tus ntawm ko nyob nyuag li ko xwb koj tseem heev thiab los? Ci, koj tus ntsej muag ko. Poj niam, koj tus ntsej muag ko na. Ua, Ci, koj tus ntsej muag ko ntaus kuv mob luaj li. Ua, Paj Nra, koj tus ntsej muag ko, koj twb paub kuv tsis muaj tus me nyuam, koj tuam kuv lub plab dab tsi na? Ci, koj twb paub tias kuv ntaus raug koj tus me nyuam es mob koj siab thiab, koj coj kuv tus mus ces kuv tsis mob siab thiab los mas. Paj Nra. Ci, koj tus ntsej muag siab phem ko na, koj tsis tuag kiag mus xwb. Tso kuv na, kuv tsis tau pab lawm na Paj Nra. Ci, koj tus ntsej muag ko ntshai tuag kawg yog. Paj Nra, koj tus ko koj heev diam, zaum no na kuv yuav tsum muab koj tus me nyuam tua kom tuag kiag xwb mas. Ci, kuv yuav tsum tsis pub kuv tus me nyuam ua li cas li. Yeeb Lais, hnub no mas kuv ke tu siab ke zoo siab, tsis pom qab piav qhia rau koj li os. Los Tub Zoo, es koj zoo siab thiab tu siab dab tsi na? Koj puas kam hais qhia kuv? Yeeb Lais, qhov hnub no kuv zoo siab tshaj plaws. Peb tau hais peb rooj plaub yeej lawm, peb rov qab tau peb lub npe zoo rov qab los lawm os. Qhov kuv tu siab tshaj yog peb hais plaub yeej es peb ntes tsis tau Ci coj mus kaw, thiab Kab Liag los yuav mus pib Kab Liag lub neej lawm thiab, ua rau kuv tu siab kawg li os. Los Tub Zoo, qhov koj tu siab nws yog qhov no xwb los? Tub Zoo, tam lawm los mas tsuas hais tias peb tau peb lub npe zoo rov qab los xwb os. Txawm hais tias Kab Liag mus yuav txiv los twb yuav tshuav kuv ne. Yeeb Lais, kuv yeej paub tias tseem tshuav koj los mas, tsam koj dag kuv tso Kab Liag tseg, es thaum ntawd koj rov qab mus hlub Tsis Meej lawm es kuv yuav ua li cas? Tub Zoo, koj tsis ntseeg kuv los? Tub Zoo, yog li ntawd es koj qhia muag kuv mus dab tsi koj? Cas nws yuav mob, mob kuv lub siab luaj no? Vim tsis tau koj los ua kuv li. Kom nim mus ciaj.